Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Kòrsou. Awe Korte den Prome Instansia a duna veredikto den kaso ku Eni a entamá kontra algun persona den gerensia, komisarionan i akshonistanan. Esnan demandá lo mester a paga daño perhuisio ku ta kore den un un milyard florin. Wes a konstatá ku despues di traspaso di Enia na aña 2006, tabata tin kambio di maneho, transakshonnan i pagonan ku tabata hopi desbantahoso pa Enia. Te asina leu ku por a kontribuí esaki na esnan demandá ku tabata responsabel pa maneho i supervishon di e kompania. A tene nan responsabel pa ku esaki. Korte a atribuí hopi peso na e hecho ku Enia ta un seguro kaminda mester tene kuenta ku interes di esnan ku tin nan pólisanan na Enia i ku mester por kumpli ku e obligashonnan riba término largu tambe. Durante di rueda di prensa, Minister di Ekonomia a trese dilanti ku algun kos lo baha pero hustamente mesun anochi a sali den publisidat ku preis di komestibel lo sigui subi. Luigi Faneyte, analista polítiko, ta duna su punto di bista riba esaki. E ta asina ku tabata tin un hurista tambe di BTP presente durante e rueda di prensa i e splikashon ta ku gobièrnu ta purba strukturalmente pa baha preis di kombustibel ku 22 sèn en prinsipio tur luna. Pero echo ta ku ta e kosto di kompra di e produktonan esei ta keda subi riba merkado internashonal. Un splikashon ta, esei tambe ta loke ku nan a duna, ta ku e preis di gas natural ta subi, sigur di e paisnan ku ta usa gas natural komo fuente di energia. Pero echo ta dor ku e demanda ta mas haltu ku loke tin na supply, esei ta buta ku e preis di gas natural a subi. Enton rei a purba di supstitui di e paisnan ei e gas natural pa produktonan petrolero. Esei ta buta di mes ora ku e produktonan petrolero su preis tambe ta subi. Nos di mes ku ta un pais ku tin ku importá gran parti produktonan petrolero, esei tambe ta buta ku e preis internashonal di kompra pa nos ta subi. Loke ta purba di bai hasi awor aki ta ku Quirol ta purba di instalá un kantidat di ISO container pa asina por abastesé e ora ei loke pais tin mester. Anto e pa un momento purba di tòg kontrolá e gastu di kompra òf ten'é na un nivel ku nan por regul'é. Ta bèrdat, echo ta ku e Bahada estructural di gobierno di 22 cent ta mas abou ora bo bute en comparacion cu e subida riba e prijs internacional. P'esey per saldo prijs di di gas pa cushina, prijs di combustibel, diesel, gasolin, ta keda subi. Gas pa cushina mes gobierno tambe ta atene, ta teniendo pa basta tempo caba na un nivel cu pueblo por paga. Pero di mes esei no por keda pa semper, sigur mirando tambe realidat den kua internashonalmente e merkado di energia, preis di kompra ta pa loke ku ta trata e produktonan menshoná. No tene speransa falsu, paso preisnan por lo pronto lo sigui subi, Faneyte ta sigui splika. No, absolutamente ku no. Ta un realidat internashonal mundial. Mi ta kere ta bon Ku bo ta hasi pregunta i tambe pasobra ta un tarea di gobièrnu pa informá e pueblo debidamente pa purba di splikié ku por lo pronto mundu en general, no Kòrsou so, mundu en general ku preis di komestibelnan ta keda subi i preis di kombustibel tambe ta keda subi por lo pronto. Mundu Por lo general ta den un situacion di inflacion, anto manera e ta tur pronostico ta indica nos ta ban un inflacion hopi grandi e proximo temponan aki. En principio nos ta drenta caba un periodo di inflacion basta serio cu ta subi so prijs ta keda subi por lo pronto. My obligation was to give back to the community where I grew up. Esaki ta palabra di Hensley Meulens. Pelotero profeshonal yu di Kòrsou. Un parti di e duna bèk na pueblo di Kòrsou i muchanan i hóbennan pelotero ta entre otro Bam Bam Tech Sport Zone ku proksimadamente ta habri su portanan. E propio Hensley Meulens ta konta. Sí, awor aki nos ta na e momento den bida i mundialmente ku tur kos a bira analítiko i ku wardamentu di data. Anto ku nos a keda un tiki leu atras den esei aki na Kòrsou. I esaki sa e fasilidat ku ta bai bira den Sambil, Bam Bam Tech Sport Zone, kaminda muchanan ku ta hunga beisbòl i sòftbòl, muchu muhé, muchu hòmber, hende grandi por bin kuminsá a midi nan forsanan kontra di teknologia i data. Anto pa nos level up, no, ta bai tin dos televishon grandi kinanan na final di e Batting cages nan kaminda nos tin un leaderboard, kaminda bo nòmber ta bai riba leaderboard pa bo kompará bo mes ku tantu hendenan lokal ku hendenan internashonal ku ta usa e mesun sistema di HitTrax ku Rapsodo, ku ta dos mashin eigentlik ku ta kolektá pa picheo, terminologianan ku nos no ta kustumbrá kuné, spin rate, drop, rise, cut, sink, den bo lansamentunan, anto pa bo por midi eseinan i atraves di midimentu drecha nan. Dus nos plan di talentverfijning. Dus ora bo mira ku un kos bo tin defisiensia riba dje, nos por yuda bo koregi esei aki den nan mes, anto pa bo halsa bo nivel. Esei ta unu. Ku batimentu nos tin e e software di HitTrax. HitTrax ta un software ku ta midi Exit velocity, dus e velosidat ku bo ta bati e bala, launch angle, dus e angulo ku e bala ta bai, anto distance, e distansha ku e bala ta bai. Dus den e cage aki nos ta para bo ta bai por midi tur loke ta picheo, tantu softball muchu muhé nan muchu hòmbernan i baseball muchu muhé nan muchu hòmbernan den grandi mucha. I den e otro cage nos ta bin hit nos tin hit tracks ku ta bai midi E loke ta bateo, launch angle, exit velocity, distance. Anto a base di loke bo produci den bo seccionnan, nos por yuda bo halsa bo nivel. Nos ta acumula tur data, nos tin un camber enanan cu ta nos camber analitico, den dje tin un big screen cu tur cos yega den e computer y den ora bo produci nan aki dennan, anto enan nos ta mustra bo cada bes cu bo bin bate of picha. Kon bo performance ta. Dus bo aktuashon ta bai dirèkt den e kamera analítiko, anto di kada bes ku bo picha nos por mustra bo kon bo ta bayendo, kon bo progreso ta, si el a keda meskos, si el a baha, si el a subi, anto kon nos por yuda bo drech'el. Dus esei ta un parti duna bèk, un parti esaki ta un parti serio, un parti negoshi por bisa, pero tòg un parti kaminda nos deportistanan ta haña un kaminda diferente pa train ku bai vèlt, tira bala, bati. Anto no no sa kiko nan ta hasi bon òf malu te pa nan drechi. Nos ta kere nos ta bai hasi un soft opening pronto. Nos ta tin hopi back order di hopi di nos teknologianan mes. Ta kere esei ainda ta na kaminda. Pero pa aki dos siman mi ta kere nos por hasi un soft opening pa nos kuminsá haña hende aki den nan. Anto kuminsá usa e lugá. Anto segun e kosnan ta yega nos ta instalá nan anto ora e ta bira mas serio. Meulens ta sigui konta ken tur por hasi uso di e sitio. Edat bo ta bisa edat ku bo ta hunga den un tim no, den edat ku bo ta hunga den un tim for di muchanan di seis te bai ariba por kuminsá utilisá e e fasilidat aki. Obviamente esnan ku ta un tiki mas sierto di diesdos aña bai ariba ku e kos ta bira un tiki mas sierto nan tin mas Conocimento di e wega y tino di nan mes skill set ke mende con con nan ta con nan ta perfila riba veld ki nan ta haci bon of malu ora bon mas chikitu bo ta menos bo sa esey mas grandi bo bira mas bo sa esey dus mas mas grandi bo bira mas entre 12 cu 16 aña mi ta kere ta e edad cu mas muchanan lo bin utilisa e facilidad aki pa nan por midi nan mes pa nan sea hay un scholarship bay Merca. Pa si sigui hasi den deporte of haña bira profesional of bai Europa o na Hulanda whatever. Pero es tur edat ta welcome. Nos ta bai tin un sistema ku yama Easy. Nos ta bai tin un website, nos ta bai tin app ku bo tin ku registra bo mes riba dje pa no tin rei aki den. Nos no ke pa hende bini nos tin ku warda dos tres ora prome ku nan un bur pa usa e facilidad. Dus e for for di ora nos habri djes un ora y meinta te ora nos cera, anochi. Tambe nos tin e fasilidat pa keda bri mas lat pasobra nos tin un entrada patras den parkeerplaats. Dus ora mall sera ocho or nos por keda bri te 10 or 11 or anochi pa fasilitá esnan ku ke bin mas lat despues di trabou hende grandi. Nos tin un bar aki den ku ta bira manera un semi sports bar ku bo por sinta dal drinks, kome algu, wak wega anto bati. Dus e edat ta tur edat. Nos ta bisa for di 19 despues skol nos tin algun corporate sponsors ku a kaba kontribuí pa algun teamnan bin bati un ora pa siman, dos kuater be pa luna henter aña bou di dus nan ta paga p'e. Anto e 15 muchanan pa bati kuater be pa luna ki dianan henter aña, anto nos ta bai akumulando nan na estadistikanan. Anto e sponsor ku paga pa e servisio ei ta pa ta wak mei ku nos ken ta perfilando bon. Si un mucha haña scholarship, nan ta sinti nan mes orguyoso pasobra nan a kontribuí pa e mucha ei por haña e scholarship òf bira profeshonal. Dus e ta bai ta great, e ta bai ta sumamente inovativo, sumamente diferente for di loke nos ta konosé aki na Kòrsou komo preparashon i manera pa train. I pa terminá, Meulens ta indiká ku pa evitá rei i aglomerashon di hende, tur hende lo mester traha un sita. Nos por tin walk-ins, pero kòrda bon, manera mi a bisa e sistema di Easy, bo tin un sistema di time slot. Dus bo tin ku subi riba e website òf riba e app, wak ki ora tin un time slot abrí pa bo bini, anto usa bo time slot mesora. Si bo time slot pasa anto bo no a yega, bo pèrdè bo chèns. Bo tin ku warda, bo tin ku buska un otro time slot ora. Ta manera bo ta bin ora bo ke anto kuminsá bati, pasobra por ta tin otro hende ta hasiendo usando e fasilidat kaba. Dus fo'i 11 or di mainta te ora nos sera ta basa riba time slot. Bo ta kies bo time slot, bo ta yega na tempu, bo ta drenta, bo ta hasi uso di dje, anto bo ta bai. Membresia ta bai ta pa luna, anto bo tin mag di bin tres be tres time slot pa dia pa utilisa e fasilidat ora ei pa duna tur hende un chèns. I televidente oyente, ku e informe aki nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.